Kuv tuaj yuav ua ke os. Ntawd tau ke. No lus cas na? Lus 20. Ces thiaj muaj 20 los? No na. Tsis txhais ne? Tsis txhais ib lus. Yuav ib xwb. Tsis txhais, yuav ib lus. Kav liam. Tau ib lus. Ib lus 18 los? Cov tsob tod ne ib lus cas no? Ib yam los? Cov mus los tod ne? Ib yam los? Cov tom no ib loj zog zoo nkauj. Yom, tej cov ko tej lub hlaws los tiam sis mas nyab cov hlaws no lawv tsawg lub dua txhob tsis tshua meem yuav. Faib leej lub mas ib lus yom? Ib lus 20 ib yam los? Cov no ne? Ib lus 20 ib yam los? Yuav cov no ib lus ha. Yuav tseem tshaj ib lus thiab. Koj, twb tsis muaj cov zeeg. Yuav ib lus mas cov ko. Tau muaj lus na. Muab 20 phav rau tus ntxawm koj no mas rov nyiaj. Cov ko ib lub 18. Ho yuav dab tsi ntxiv los? Los no seb puas muaj koj no yuav no peb no. Ib lub ib cas cov no? Lub 100 los? Cov no mas, cov no tsib lub tom ko tsib lub. Cov no tsib lub tom ko tsib lub, koj los noj cov tom ko. Cov no tsib lub thiab. Kuj tias cov no qab qab ces yuav ob lub no thiab. 10 lub puas yog? Hello, yuav 10 lub no thiab yuav ob lub txiv qos peb noj tus tsev. Ces no peb tsev, phauj koj thawj. Nrog peb mus ua ke os. Yuav txiv qos. Qhob noom kib kuj muaj, txiv txhais kuj muaj, mas lam yais kuj muaj. Lub no ua li cas tsis qhaub cais, mas coob na yom. Tag lawm tej kuv yuav kuv tias tsis muaj nyiaj yuav twb yuav lawm. Coob coob kawg, yuav txiv los kuj peb leeg kuj los pem lawm peb tsev ces tab tom lawv yog txiv los txog ces muab rau sawv noj, laj siab pw txiv los thiab coob noj thiab qab. Ib lub kas. Puas muaj ib co niag pas dib hniav tuaj rau peb noj mov maum? Muab chais coj hlais kiag ob sab ob sab, plaub sab. Tsis txhais zoo nkauj mus twg si tej lub koj tev lwj no. Koj lub teb chaws hu tsis txhais los? Phab thiab, muaj ntau yam. Muab tsis muaj, tsis muaj tsis tee lem no mas. Tsis txhais ib lus cas. Kaum yim na. Xav kuv pais yuav ib lus 10 phav. Tsis txhais. Ub, nram Vias Cas mas ib thaum mas peb phav. Tab sis xyoo no muaj covid lawv tsis muaj khoom lag luam muaj tawm lawv muaj thoob twg. Qhov tas los saj mas. Ab Hoom, ab Hoom. Ntshav thiab yom. Mas tus me ab twb xwb noj qhob noom hlab. Luag ntxhi luag ntxhi. Tsis tau muaj me nyuam li ces tsis paub tawb me nyuam li os. Tau muaj xwb, hnub no hab twb tsis xav thiab. Cas kuv xim tshaj plaws li. Li cas pem no lam muaj thiab los tsis tau. Muaj tej tug ne yom, muaj tej tug nws twb muaj kiag me nyuam tsob no mas yuav txiv ces yug kiag tus ntawd tsis muaj li thiab yom, lam muaj kom tau txiv thiab yom, tsis muaj li thiab no yog cas li. Muaj no ces tsis dab lawm ne. Tej zaum mas kuj dab os. Tiam sis kuv ntsia nyab kheem mas nyab kheem tsis tau muaj, nyab kheem yog peb neeg ntxim qab qab me nyuam yom. Liab ploog ho ntxim li. Qab qab tsis muaj thiab no mas ntxim kheem tsis tau muaj mas ib sij tsis paub li lauj. Cas no no koj ntsia tej tug tau tau ntxim qab nyuam tsis muaj, tej tug yug yug sawv ib puag txha ho ib sij ib plab thiab. Hais tias cov npua qab los cov npua nrog ces tsis muaj nyuam, cov yug ncai zoo li tej npua es koj puas muaj na? Kuv yug no kuv muaj. Muaj tsis muaj ntau xwb los? Tsis tau ntau tab sis muaj cug no. Tas yug tas tus ko los ho. Yog nyab, tsis muaj nyiaj ua neeb yuav cas li. Cia kom me nyuam loj los mam yug. Cov no twb yuav hnub nyias tib si, cia tom niam los pem pem noj li. Yog, koj twg noj ces twg mam li tev ib yam li ntawd xwb. Tau txhua koj hais. Tsis tau txhua yog. Yuav tau tsawg zaug a, lwm zaus mas yuav kom ntau zaug no. Ub, qhov no thiaj li txaus. Coob coob no ib zaug neb qho me es kav phaj thiaj li qab, yuav ntau ntau ces tsis qab thiab, noj lwm lub yeej tsis qab thiab khoom na. Es lub kav phaj, lawv tias kom ev kav phaj yuav ces yus ev lub kav phaj ntawd mus yuav ntag yom. Cov txiv no ces cov txiv ces noj ces mas peb lawm, cov txiv muaj tej lub tas cawv. Muaj coos los, muaj coos kuv pom lawv tso pem tus xeem Khuam, cov koj mov ntshav thiab lub ko na yom. Ua yau, qos liab xwb los. Tsis yog muab nplej nplaum ntshav. Lawv mas thiaj txawj ua ntau yam yom. Niag mus, niag paub mab ua tim no tsis dab laj thiab. Muab cov tawm dib tso tshoob tsis saum toj xwb. Cov dib twb los ua, los pub nyuj lub chem. Tes ko taw, qhob noom tsawg tsawg ces muab phua peb nplais no tij txaus noj. No txiv txhais, no txiv liab tias qhov no yog txiv mas coos, no txiv mas nyaj. Noj tus lub. Ntxim Hliab. Coob tiag tiag. Muab kiag cov noob ko rau lawv pab me nyuam. Ntawd koj mus ua kuv kom koj yug ib tug me tub loj yam kuv thiab. Tsis txhob yug tus loj yam koj, yug tus me mam loj koj. Yug tus loj yam koj mas yug loj kuv yom. Yug lawv tus loj koj mas loj yom. Yug lawv tus loj li kuv mas nyob yom, ntshe ntxawm yuav ua li ntxawm tsim xwb. Yug lawv ib lub li kuv los mas ua ntxawm tsim Nag hmo pom sab laug no, pom tias muaj ib tug maum nyuj yog plaub tug nyuam ne. Tsis tau ntag, pom saib lawv yug lub zos twg mas, wb mas tias ib tug niam tsis yug plaub tug me nyuam, peb tug ntxhais ib tug tub ne. Koj tsis pom tias neeg mas tuaj saib coob tas siab ne, lawv muab loo heev. Teb chaws Nplog, teb chaws dab tsi? Yog plaub tug me nyuam nyuj, ib tug maum nyuj hab. Plaub tug, peb tug ntxhais ib tug tub. Peb tug maum ho ib tug nyuam. Ib tug phaw. Pom tias dag xwb tab sis mas cas tib neeg mas koj saib toob tag siab li. Pom tib tso los nrov lus hais. Noj tshuav mas mus tsis nco qab lawm, noj mas mus na. Lub mus no qab xuv lawm. Qab xuv li na. Noj deb mus toj siab, teb los. Koj puas kam kuv muab koj xa kom hnub mas koj nrog tais laus nyob? Tab sis tais laus mus teb ces dab laug lawv, dab laug lawv mam xa mus. Ib nyuag kuv yuav los yog cov no yuav hnub ib na. Twb tsis tau tas, tshuav yog txiv mas coo na. Pog khwb, noj txiv qaum pog khwb. Nqa tsis tau los tsis muaj neeg nqa li. Puv tiag tiag, xeeb tus. Koj phob pab tsi lawm koj me ne? Hlais ntoo os. Hlais ntoo os. Puv puv kawg. No yog tus txiv ntxawm Xeeb tus tub, tib si mas peb niam ntxawm ces ho mob rwj ntawm ib sab mis no ces pais phais ces muab mis phais lawm ces mis tsis txaus noj ces noj mis nyuj na, tib si mas nws kuj ho pham kawg thiab loj kawg. Dawb dawb ntxim hlub tiag. Nws vau os, nws tshiav os. Yoov tom hais ko na. Mab mab, mab mab yog. Luag thiab. Zoo nraug tiag yom. Tsis no twb noj tag nrho txiv quav. Mas Coo no ces tsis muaj riam tev ces noj qeeb zog thiab nws ib nyuag tawv zog Mas Coo na. Lwj lwj thiab los Mas Coo. Mas Coo koj yog txhob hom txiv tawv tawv ntshe haj yam muaj kav. Nws hom txiv tawv tawv twb yog kav tsis tshua noj. Tam sim no li noj txiv maj nees cij thiab mas mau thiab cov yog txiv nkhaus taw txiv txhais na, lawv twb noj tag na. Ces tshuav cov Mas Coo no ces tawv tawv thiab noj nyuaj ces tseem pheej noj, noj pheej tsis txawj tas li no. Qab kawg os, tib si mas nws tawv zog es tev nyuaj na. Qab qab kawg, qab zib thiab qab rog na cov Mas Coo no. Qab kawg, qab kawg, tsis noj. Ntawm no mam sib ntsib dua na.